Assalamualaikum everyone. Today we will make these scrumptious corn croquettes. सबसे पहले boil and shredded chicken, boiled potatoes. Then we will blend them up or mix them together with a fork. Now add salt and black pepper into it. And 1 teaspoon of cream. It could be a fresh cream या Tetra Pak cream, whatever you have. अच्छे से मिक्स करके अब हम इसके रोल्स बना लेंगे. आपने जिस भी साइज़ का रोल बनाना है दैट्स अप टू यू. बड़े साइज़ के बनाए, नॉर्मल बनाए या थोड़े छोटे में रखिए. वी विल टेक एन एग फॉर द कोटिंग. अब 3 कोटिंग है. सबसे पहले आपका मैदा, ऑल पर्पस फ्लोर, एग एंड देन द ब्रेड क्रम्स. दैट्स इट. इसी तरह आपने सब रोल्स के ऊपर ये 3 लेयर ऑफ कोटिंग कर देनी है. After coating, now we are going to fry them up. And here you go. Enjoy.